Txiv thab nais phoo, kuv yog Paj Nplis Muas nyob Tsua Tsia. Koj tso peb sawv daws tseg lawm, es hnub no peb tuaj xyuas koj. Cov quaj tshua koj los tuaj tsis tau, cov kuv coj tuaj no yog nco koj, tshua koj, hlub txog koj, koj yog peb sawv daws txiv, es tuaj xyuas koj. Peb tuaj zaum no txawv txhua txhia zaus, txhua zaus peb tuaj no peb tuaj tham kev zoo siab, sib tham luag ntxhi ntxhi, noj mov los qab haus dej los nqis. Zaum no yog peb tuaj zaum no yog tuaj tau txoj kev quaj, txoj kev ua ntsuag. Txoj kev ua quaj ua ntsuag no vim yog koj ua peb niam peb txiv es koj tso peb cia lawm. Yog no peb thiaj li hais txog txoj kev ua ntsuag. Yog peb niam peb txiv yug peb los peb twb tsis nco npaum li peb nco koj txiv thab nais phoo. Yog tias nyob li yam lub mos txwv los rab riam es tuaj ncaj koj, peb yeej los thaiv kom koj dim ces peb tuag, koj nyob nrog peb sawv daws, ces peb zoo siab dua, tab sis ua tsis tau li ntawd txiv thab nais phoo. Cov kuv coj tuaj no peb coj tau ib lub paj me me quav tuaj ua ib qho khoom plig pub rau koj ua txiv, es koj coj lawm yaj ceeb teb, tas liaj kom tau, tas teb kom tau txoos. Lub paj no nrog rau koj cov tub cov kiv, cov ntxhais cov vauv cov nyab, cov txhais leej xeeb ntxwv, cov txhais ze, tej paj uas tuaj tso pawg lug no, muab rau koj es koj coj mus rau yaj ceeb teb los mus saum ntuj, kom tig rov los ua paj nyiaj paj kub rau koj ej koj vaj koj tsev no txiv thab nais phoo. Kom ci ntsa iab rau yaj ceeb teb, kom ci pom kev lug rau saum yaj ceeb no. Koj mus txog yaj ceeb teb, kom cov neeg yaj ceeb teb tuaj txais tos koj ua thiam tsau pes nti li koj nyob saum neej peb sawv daws koj yuav mus qhov twg peb tuaj txais tos koj. Kom yeeb ceeb tuaj txais koj mus ua lawv tus thawj coj txiv thab nais phoo. Kuv zoo siab rau koj mas txiv thab nais phoo. Kuv hais tej lo uas koj tau pab kuv thiab. Kuv ua koj tsaug txiv thab nais phoo. Peb nyob Nplog teb peb sawv daws tau thov kom koj yuav ib leeg peb lub fais peb mam them peb, koj yuav tau tuaj tiag. Thaum tuaj tuaj txog lawm, kuv lub kuv mus them lawm ib nrab ntau lawm, ob xuaj lawm, tshuav me me, kuv tsis tau nyiaj tsis txaus kuv tsis them. Tab tom rau peb mus sib tua nyob rau tom Phu Xawb Thoob Nais Him ntawd, koj twb muab thauj los txog lawm, koj hais txiv Foom hais tias kom tuaj hais kuv hais tias koj thauj lub fais los txog koj them tas lawm ntawd. Ces kuv yeej tias kuv los zaum ua koj tsaug, tab sis mas kuv xav hais tias txawm ua los peb yeej pab tsis tau koj, yog koj pab peb xwb ces kuv thiaj tsis tau ua koj tsaug tas no na txiv thab nais phoo na, ntawm koj pab kuv lub fais. Es tas no kuv mam li ua koj tsaug. Tsis tas ntawd peb nyob teb chaws no, ib leeg nyob lub lav los koj tseem nrog ua niam ua txiv nyob rau ntawd. Peb hnov koj lub koob lub npe hais tias koj noj qab nyob zoo, peb txhua txhia tus nyob txhua txhia lub lav, tsis hais nyob teb chaws Amelikas lwm lub teb chaws los hnov koj noj qab nyob zoo sawv daws zoo siab tas lawm, pw los tsaug zog noj mov los qab. Zaum no txhua txhia tus hnov tias koj tso peb sawv daws tseg lawm, tsis hais peb cov Hmoob xwb, tej kwv tij neej tsa cov Nplog cov lwm thaum mos me me uas tau caum caum koj nyob Nplog teb, yog hnov txog hais tias koj tsis nrog peb nyob lawm, tej tus tej txiv nws tsis quaj, tej poj niam quaj tas tus thiab. Mob siab thiab nco koj npaum li peb cov Hmoob txiv thab nais phoo. Es koj txawm tso peb sawv daws tseg lawm los koj mus, es tsis ntev tom ntej no na txiv thab nais phoo, koj mus hloov nqaij hloov tawv, koj mus thov dua ntaub dua ntawv, los tom ntej no los nrog peb Hmoob nyob, los saib peb me nyuam neeg txhua txhia, tsuas yog tus Hmoob nyob thoob plaws lub qab ntuj khwb no, kom muaj lub npe tias koj yog huab tais Hmoob lawm, kom luag tswv teb tswv chaw tej teb chaws maj ham naj txhua teb chaws nrog peb hu tias peb muaj huab tais Hmoob lawm, kom peb nco tias yog koj los ua peb tus huab tais, yog peb niam peb txiv zaug ntxiv lawm. Txawm tsis muaj peb tas lawm los koj los nrog peb tej me tub me nyuam saib xyuas, kom peb tej me tub me nyuam txhua txhia yog tus Hmoob, Txawm tsis paub hais lus Hmoob los lub npe thiaj yog Hmoob, lawv kom sawv daws no, nim no luag cov peb a xais luag teb luag chaw nyob lawv kom luag hlub txog peb cov yog Hmoob txhua txhia tus uas nyob txhua txhia lub teb chaws txiv Thaj Naj Phu na mog. Es koj txawm mus los koj tuaj ntsuj plig nrog peb sawv daws. Nyob lwm tej ho tuaj deb tuaj ze tuaj xyuas koj los kom sawv daws rov qab mus tsev, koj tseem kwv xyuas sawv daws kom tsis txhob raug kev plaub kev ntug los tsis txhob raug kev ntsim siab ntxhov plawv, kom tuaj los kom tuaj txog tuaj pom koj tas, sawv daws mus vaj mus tsev los kom sawv daws mus txog vaj txog tsev txiv Thaj Naj Phu. Qhov no kuv yuav hais koj txiaj ntsig uas me ntsis uas tsis yog peb zoo siab rau koj xwb, yog koj xa mus peb mus pab lawv nyab qab teb Ab Tab Pw ntawd. Cov nais phoo nyob sab qab teb tuaj hais peb, hu peb cov nais loib thiab cov nais kus pha los sawv ua ke, lawv hais tias peb thiab nej zoo ib yam xwb, nej txhob ntshai peb, nej los hais lus nrog peb tham los tom tsev hais tias peb mus los xyuas nais phoo no ces thaj tau lus nraum zoov no nej nkag plaws los xwb tsis ua li cas kiag na. Peb cov nais phoo sab qab teb no peb nyob taib a naj ntawm nais phoo Vaj Pov xwb. Yog nais phoo Vaj Pov xaj li cas ces peb ua li ntawd xwb, peb ua tsis tau noj nuam ntawd. Qhov no peb sawv daws zoo siab tias nyaj sawv daws no zoo ciaj tias muaj koj los saib peb Hmoob thiab saib cov kwv tij neej tsa cov nom tswv Nplog ib kuag tus cov tseem tos tos koj thiab. Yog no peb sawv daws zoo siab txiv Thaj Naj Phu, tej no tsuas tham koj kev txiaj ntsig hais tias koj ua rau peb sawv daws los ua rau lwm cov uas tsis yog peb Hmoob, peb sawv daws zoo siab rau koj uas yog peb niam peb txiv na txiv Thaj Naj Phu na. Es koj tau ncaim peb lawm los thov koj mus thov ntaub thov ntawv rau koj los ua nom ua tswv saib peb dua thiab, es kom koj mus kom ntsib kev noj qab yooj tsis txhob ntsib hmab txhob dawm tes luag txhob dawm taw. Koj mus tau ua nom ua tswv kom rov qab los saib xyuas peb ib tiam ob tiam tom ntej no ntxiv na txiv Thaj Naj Phu, es mus zoo koj nawb mog.